Timseflidin, imsefliden, anṣuf yes-wen ar taqesmust tiliẓri neɣ TQ5 TV, ar tedwilt Ifeṭṭiwjen. Tadwilt n wass-agi yerza-d ɣur-neɣ yiwen unaẓur neɣ amedyaz umi qqaren Ameqqran n At Yettura. Qqimet-d yid-neɣ ad teslem i tmedyazt-is, syin akin ad nuɣal. Amdan. Mmugreɣ-d aberrani, wissen amek ara mmi, yenna-yi-d: "D acu-k? D acu-k? D acu-yi? D acu-yaɣ? D acu-ken?" D talsa. Talsa tbedd ɣef yal amdan. Ihi asteqsi: d acu d amdan? Idir ad nidir. Amdan d ixef d wudem. Udem d tinzert d yimi. Imi d takwat deg yeẓẓa yiles. Iles yurew-d awal. Awal d wawal tga tefyirt. Tafyirt ar tefyirt tebded tekti. Tikti tessureg i tudert. Tudert tezdeɣ deg wawal. Awal iga tameslayt. Tameslayt tga amdan. Amdan yefti d tawacult, tawacult ar twacult d taddart, taddart ar taddart d lɛerc. Mi d-zziɣ ɣef leɛrac, ufiɣ d tamurt. Tamurt izdeɣ-itt ugdud. Agdud yezdeɣ tameslayt. Tameslayt tezdeɣ agdud. Agdud ibedd ɣef umdan. Amdan d bab n wawal. Awal d lqedd i umdan. Ay iles-iw ur berri wawal, ay awal ad ak-iliɣ d tigelda-k. Ihi, anṣuf yes-k, tanemmirt mi tqebleḍ tinubga-nneɣ, ihi s waṭas n tebɣest i k-id-nmugger ass-agi, i wakken ad d-nawi ameslay ɣef tmedyazt-ik. D anwi d Ameqqran At Yettura? Usiɣ-d si lɛerc At Yettura, taddart-iw d taddart Iferḥunen, isem-iw d isem-iw Ameqqran. Wwiɣ-t-id ar jeddi, fkan-iyi-t-id si jeddi, jeddi-s d ameqqran, mmi-s n mmi-s d ameqqran. Amarezg-ik. Ffɣeɣ-d uqbel 20 n sna, ur wwiḍeɣ ara 20 n yiseggasen mi d-ffɣeɣ di tmurt, ddreɣ di tmurt n Fransa, tura akkagini 23, 24 n yiseggasen aya. Wagi d adeg n tudert-inu, d acu i zemreɣ ad t-id-rnuɣ? Iḥemmel taqbaylit, d ameɣnas, iḥemmel tamusni, iḥemmel taɣuri, yettnadi ad yissin. Anṣuf yes-k a Montréal, d tirza-inek tamezwarut, neɣ tusiḍ-d yakan? D ass amenzu i d-usiɣ, ur d-usiɣ ara ar Montréal, usiɣ-d ar Leqbayel. Anṣuf yes-k ihi. Montréal. Amer d Montréal kan, ur d-yettak ara ubrid ar dagi. Terziḍ-d ar Leqbayel yettidiren di Montréal. Anṣuf yes-k, nessaram mačči d tirza taneggarut. Ihi, ma tebɣiḍ tura ad d-nger awal ɣef tmedyazt. Tamedyazt-agi, bɣiɣ ad ɣ-d-tiniḍ amek i d-tufiḍ iman-ik deg urebbi n tmedyazt, ma kečč i inudan fell-as, neɣ nettat i k-id-immugren? Ur nudaɣ fell-as, ur yi-d-temmuger. Tamurt n Leqbayel, akken neẓra, zik tedda kan s timawit, ulac tira. Deg udlis imawi, am yal idlisen akk di tmura n medden iteddun s tmeslayt timawit, tasekla ɛlayen, la plus haute des littératures, d tamedyazt. Nekker-d, medden akk ssefrawen. Taqbaylit, ma nettmeslay, neqqar d nnwaɛer, d inzan. Nhedder, ma tebɣiḍ ad s-tiniḍ i yiwen d wa, iqqas ad s-d-tekkeḍ sya s wawal. D tagi mi qqaren tasekla. Tasekla d tameslayt. Iwakken ad d-iniɣ tamedyazt, taqbaylit ɣur-i akk d tamedyazt. C'est de la haute littérature, d tasekla ifazen, d tasekla ɛlayen. Ɣef wayagi, deg wawal amenzu d-yewwḍen tameẓẓuɣt-iw, i tebda tmedyazt, d taqbaylit. Tekkreḍ di tmedyazt, tekkreḍ s tmedyazt. Nekker-d, nekker-d. Nekker-d, aha, ama tebɣiḍ. Akken i k-yehwa. Ihi, d ayen igerrzen. Tura ma yella tecfiḍ ɣef usefru amenzu i d-tenniḍ neɣ i turiḍ? Tebɣiḍ ad urareɣ cwiṭ s wawal, akka i giɣ, ur yettlummu ara. Mačči anwi d asefru amezwaru i giɣ, anwi d asefru amezwaru i igan. Nniɣ-am-d, d ameslay amezwaru n teqbaylit. Mi, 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 ha-t-an ɣur-m d icewwiq. Tameslayt n weqrur, aswir di teqbaylit i iger tmeslayt i nessexdam i weqrur, tebda s mimmi, ddac, ddac, aɛqac, aɛqac, kra yellan d tameslayt, asmi s kra yellan d tamedyazt. Ayen asmi ɛerḍeɣ akka ad aruɣ asefru, akken ad d-yas d asefru am wid ay fken anzi ar isefra imeqqranen, ar wid yugaren, ad iliɣ sɛiɣ 10 snin, 11 n sna, à peu près, metway 10 iseggasen, bdiɣ mi lliɣ lemdeɣ uṭṭunen. Akken teẓram, di tmurt n Leqbayel, neɣra s taɛrabt, même uṭṭunen, neqqar-iten s taɛrabt. Imir meẓẓiyeɣ, yella yiwen ixeddem dinna ɣur-neɣ, mačči d taddart-nneɣ, imi ixeddem di taddart-nneɣ, netta i yi-yemlan yiwen, sin, kraḍ, kus, semmus, sdis, ṭam, tẓa. Bdiɣ ttaruɣ asefru i wakken ad s-necfu. Sxedmeɣ abrid-agi n tmedyazt i wakken ad s-necfu i wuṭṭunen s teqbaylit, i leḥsab s teqbaylit. Tecfiḍ ɣef usefru-agi? Deg yimiren yeɛmer nudaɣ fell-asen, ẓẓan deg-i. Tecfiḍ fell-as usefru-agi? Ur cfiɣ ara fell-as, mais zemreɣ. Uṭṭunen tecfiḍ fell-asen? Uṭṭunen zemreɣ ad m-d-bduɣ si yiwen, ama d maṣlifeḍ. Ama d ayen yeɛya yiles-iw. I wakken ad d-iniɣ s tmedyazt, s teqbaylit, xaṭer ɣur-i tamedyazt s teqbaylit yiwet-nsent. I ttreṣṣiɣ imeslayen deg-i. D almad, c'est pédagogique, am akken qqaren s trumit, ttrebga n weqrur, tedda s umeslay, nekk sseqdaceɣ ameslay akken ad lemdeɣ. Mačči akken ad slemdeɣ. Tagi, amek nettaẓ ar tmedyazt? Yiwen ad yaẓ, ad yettwali iman-is d anaẓur, akken ad d-ibeggen iman-is d anaẓur, wayeḍnin yettaf-d iman-is d anaẓur, yeɛmer inuda din ad yili d anaẓur. D tikli n wemdan i yettaǧǧan s teqbaylit, neqqar, ad t-id-iniɣ akken t-neqqar, wakken ur tt-nettarra, ad nemmeslay taqbaylit timserreḥt, tin yellan di tmetti, neqqar ur ttcekkir ara iman-ik, anef i medden ad k-cekkren. Werǧin, werǧin walaɣ iman-iw d amedyaz. D wiḍen i d-yeqqaren d amedyaz, tura mi d-usiɣ ar dagi, yeffeɣ fell-i. Amek ad d-aseɣ ɣur-wen, amek ad d-rseɣ ar dagi, amek ara ruḥeɣ s asarag, ameqqran ad yettṣuri iman-is kan. Nniɣ-as, ihi, ad ten-nesseqdec mi d-ssawlen, mi d-snebgin yis-i ar dagi, mi d-ɛerḍen. Yenna-yak amek ad nesres ɣef l'affiche, nniɣ-as, sers-d, yenna-yak amedyaz, aṭas i d-yefka imeslayen, nniɣ-as amedyaz yelha, xaṭer d afessas. Iqbayel akk d imedyazen, win d-yennan kra, zinɣ d amedyaz am kečč. Hatan. Yella, nekkni yeffeɣ fell-aneɣ ihi. Awi-d ukan. Imi aql-aɣ ad d-nettagem seg wayen i ɣ-d-tessawaḍeḍ akkagi. D tidet wayen akka d-tenniḍ, imi d-nekker, akka mi d-tenniḍ, seg mi nella d igerdan neɣ d llufanat, tiyemmatin n zik, tura ayagi iruḥ, tiyemmatin n zik mi ara ttrebbint llufan, mi ara sselhayent, nekkni neqqar sselhayent, ahat anda nniḍen di tmawin nniḍen qqaren, di temnaḍin nniḍen qqaren akken nniḍen, mi ara sselhayent llufan s isefra. Teqqar-as i ta, nekker-d. D azuzen-nni, tebɣiḍ ad d-tiniḍ azuzen n Iswa-s ttrebbint llufan, ayagi yettruḥu. Amek dɣa i twalaḍ, tenniḍ taqbaylit, tamedyazt, tamedyazt taqbaylit, ayagi d ayen yellan. Tura, wigi-agi d-yettenkaren akka, mazal nezmer ad d-nini awal-agi iṣeḥḥa, mazal yezmer ad yeddu akka, teddu akka teswiɛt, taqbaylit tettruḥu, neɣ? Taqbaylit ur tettmettat ara. Aṭas i iteffeɣ iɛeqqi, qqaren-ak ad tenger teqbaylit, taqbaylit ur tengger ara. Tbeddel tallit, zik yella lkanun, ass-agi ulac lkanun, ass-agi même di tudrin sɛan lgaz deg yexxamen. Ayen mi neqqar lgaz de ville. Tura ur tesɛiḍ wi d-yettawin asaɣur, ur yelli lkanun, rnu-yas tamurt n Leqbayel, lukan ad uɣaleɣ ar wayef 836, ma tessekdeḍ adlis, leqdic n tira, xedmen Hanoteau d Letourneux, ḥesben-d acḥal n yemdanen yellan. Mi d-wwḍen ar taddart-iw, llan 136 n yemdanen i yettidiren en 1836. 1836. Ass n wass-agi ur ten-tqeṭṭɛeḍ ara s yeḥsab. U yerna ftin, ffɣen, ad tafeḍ kra ruḥen ar Fransa, kra usan-d ar Kanada, kra ffɣen ar tmura, mi iɛwej yiles, uɣalen ass-agi qqaren iman-nsen d Aɛraben, ama d Wehran, ama d Batna, ama d Ɛennaba. Ass n wass-agi taddart-iw waḥed 8000 n medden. Zik, ulac la machine à vapeur. Tennufa-d la machine à vapeur. Ur d-tewwiḍ ara ar ɣur-neɣ. La machine à vapeur, acu tt-id-yewwin ara? Tura ad tegzuḍ ayen d-uddreɣ la machine à vapeur. Axaṭer tagi mi neqqar taɣerma tamaynut, la civilisation moderne, la civilisation industrielle, tagi mi neqqar taɣerma tatrart, tebda-d asmi d-yennufa umutur iteddun s waman, la machine à vapeur. Nekni werǧin d-yewwiḍ ɣur-neɣ. Xaṭer di tallit-nni, mazal-aɣ di l'industrie traditionnelle, mazal-aɣ ɣer lmaɛun, zzayla, ayen ur d-yekcim ara ɣur-neɣ, ur t-id-nufi ara di tudrin-nneɣ, ur d-nesnulfa ara xersum nekni. Ma tsekdeḍ, asmi qeddcen, asmi nqeddec di zzit, nessaǧaw-itt ar ddunit merra. Tamurt n Leqbayel, ad truḥeḍ ɣer Friḥa, ad tafeḍ une industrie traditionnelle, mazal-d ar ass-agi xerban-tt, les ruines, d igejduren d iqriḥen. Économiquement, tadamsa taqbaylit teǧhed. Tewweḍ-d, yeḥqen-aɣ-d Ṭṭurk, seg imiren ur nufi ixef amellal. Imiren i d-nufa la machine à vapeur. D ayen akk i ibeddlen tadamsa deg umaḍal akken ma yella. Di tmura n ddunit akk, tbeddel tdamsa. Nufan-d ixeddimen imaynuten, kksen ixeddimen iqburen. Syin d afella, asmi d-nufa la machine à vapeur, teḍra-d la révolution française, axaṭer lɣaci ufan-d iman-nsen ur tetten ara win yesɛan. Am akken s-yeqqar Muḥya, as-ikem ya Rebbi, win yelluẓen, as-ikem ya Rebbi. Mi d-yewweḍ akkenni, win yeddan yedda, ma d wayeḍ tamacint teqyeɛ, tarbut tettwakkes. D ayen i yeǧǧan aṭas n medden lluẓen, cwiṭ n weɣbel kakagi deg yirden, ffɣen-d ad nnaɣen ɣef weɣrum, yemmut, ɣḍin isem-is agellid n Fransa, tennufa-d la République. Et d syin i tebda la révolution. Amutur n waman, la machine à vapeur, la révolution. Tɛawed tekker asmi d-nnufa trisiti, axaṭer diɣen kra din ibeddel. Atan ussan-agi tekker di Fransa, mi d-gra Fransa d amedya, tekker s les gilets jaunes, axaṭer tbeddel diɣen udem, tdamsa s wudem amaynut, s wayen mi qqaren asnulfu radical, la création radicale, qui est le monde de l'internet. Mais keččini, suref-iyi, ur telliḍ ara di lweqt-nni n la machine à vapeur, mais tana tessefrayeḍ, Ma ttnadiɣ ad issineɣ amezruy n tmurt taqbaylit. Mačči akken ad iliɣ am nutni. Bɣiɣ, zemreɣ ad ssirmeɣ akk ayen m-yehwan. Ḥaya ad iliɣ akken llan Yeqbayel 200 iseggasen ar deffir. Je n'ai aucune nostalgie du passé. Ayen ssarameɣ d tamurt n Leqbayel uzekka. Ma sekdeɣ ar deffir i wakken ad gzuɣ d acu i igan liḥala n wass-a. Le passé, l'histoire me permet de comprendre ma situation du présent. Et le présent, je m'en sers pour aller vers l'avenir. Amezruy, akken ad gzuɣ tallit n wass-a, d acu i yeǧǧan ami lliɣ akka, ttḥediqireɣ, ttkuffureɣ, qebbreɣ, axaṭer ḥulfaɣ iman-iw di ddiq. Tura ttnadiɣ amek ad kkseɣ ddiq-agi-nni, ddiq-agi d imal, d azekka. Tamurt n Leqbayel ḥemmleɣ d tin uzekka. Ur ḥmileɣ tin n wass-a, tin n wass-a ttnaɣeɣ, ttemɛebbareɣ, mi d-usiɣ ar dagi, i wakken ad afeɣ iman-iw, d leḥmaya-nwen, d tayri-nwen i yeǧǧan ami d-wwḍeɣ ar dagi, axaṭer tessemya-yaɣ teqbaylit. Ayen yellan zik, i wakken ad ẓreɣ acuɣer ami d-newweḍ ar liḥala. Tura, ass n wass-agi-nni, aɣbel-inu, mačči d wiyaḍ. Ayen yellan, la victimisation, as qqaren s trumit. Ayen yellan akked ssebba n wayeḍ, ur yerḥa ara. Tura, winna atan iban. Nekk ay yerḥan, d acu zemreɣ nekk ad xedmeɣ, d acu zemreɣ ad t-geɣ. Ma kecmeɣ deg wayagi-nni, skadeɣ mbaɛid, ar zdat. Ad xedmeɣ akkagi armi ad tesnar tmurt n Leqbayel n zdat. D ayen i yeǧǧan ttaruɣ am akkagi ttaruɣ. I dɣa mi d-tjebdeḍ ameslay ɣef umezruy-agi aqbur, tbedreḍ-d di kra isefra-inek tawerdalit neɣ le paganisme. Tzemreḍ ad d-tmeslayeḍ akka cwiṭuḥ ɣef wayagi, ɣef tikti-agi? Acuɣer? Mi d-usiɣ ar dagi, nga isem-is azwel, nsemma-yas Tawerdanit d tmeggaẓit di tmedyazt taqbaylit, d acu nezmer ad t-id-nagem? D acu d tameggaẓit? Cosmogonie, entre parenthèses, paganisme et animisme, pour quel intérêt dans la poésie kabyle? Ayen t-id-uriɣ akka, axaṭer akk ayen yegren di tmeggaẓit akked twerdanit, teddun-d kan cwiṭ. Nessen akk anẓar, ncennu anẓar, anẓar, mi yiwen ur yezmir ad k-d-yini ar wacu i yeqqen wenẓar-agi. Nhedder ɣef iɛessasen. Iɛessasen d ayen yegren di tmeggaẓit, l'animisme. Nekkini ttnadiɣ ad s-qqareɣ amek igduden akk n ddunit sɛan la mythologie-nsen, nekkni mi d-newweḍ ar Imaziɣen, akken ɣ-ssawalen les barbares, les berbères, les barbaras, amzun ya werǧin nelli. Din, nniɣ-as, ilaq-as ad ẓreɣ acuɣer akka. Nudaɣ, nudaɣ, ur yufiɣ ara, nniɣ-as, ihi ad aruɣ, ma yella kra ad d-ufiɣ. Syin yebda leqdic-agi-nni unadi. J'ai fait mes petites recherches, ruḥeɣ ɣriɣ-d, isem-is, la mythologie égyptienne, la mythologie grecque, la mythologie romaine, la mythologie slave. Je me suis intéressé à l'animisme subsaharien, africain. Je me suis intéressé au gris-gris, ayen mi neqqar lḥerz. I din ufiɣ-d ziɣen nesɛa amezruy. U yerna yal tikkelt ad d-afeɣ, ad tt-id-afeɣ terṣa di tmeslayt. Xas nekni nettu, ur neẓri axaṭer neqqim d igujilen, ur nesɛi ara tmurt a ɣ-yefken ttawiyat akken ad yini imnuda d iseddawiyen a ɣ-d-igen amḍiq la mythologie. Amḍiq akken ad nissin amek ttxemmimen zik lejdud-nneɣ, amzun ur nesɛi ara lejdud-nneɣ i seg yigenni nekni. Liḥala-agi ɣ-d-yessawḍen akkagi, qqas ad tbeddel. Din, nniɣ-as, ad ẓreɣ d acu afeɣ. Mi bdiɣ ttnadiɣ, ttafeɣ. Ruḥeɣ ɣer la mythologie égyptienne, nhedder ɣef Cacnaq, mi qqareɣ la mythologie, ur d-rriɣ ara akk s ddehn-iw Cacnaq. Ufiɣ 944 avant Jésus-Christ à 922 avant Jésus-Christ, uqbel tallit n Lmasiḥ, Amon-Ra, d agennaw, agennaw c'est le dieu, tagennawt c'est la déesse taqbaylit. Imeslayen-agi ur d-ɣyin ara kan deg yigenni. Qqaren-ten ar Imaziɣen Lmerruk, ma tsekdeḍ agennaw, igenni, bab igenwan, d agennaw. Tayemmat igenwan, d tagennawt. Din, nniɣ-as ad kkseɣ akk imeslayen-agi i yeqqnen al monothéisme, ar at yiwen. Axaṭer ur igir ara di leqdic i d-yewwin ɣef twerdanit. Agennaw, ur ḥwaǧeɣ ara ad d-iniɣ ayen nniḍen. Agennaw, c'est le dieu, tagennawt, c'est la déesse. Win iṭṭfen igenwan. Ha-t-an, yerna yeqqen, win myehwan di tussna n tmeslayt, isem-is la linguistique, ad t-id-yini, ad d-yini yeqqen. Akkagi tetteddu teqbaylit. Dagi atan ɣur-i yebda umecwar. Dinna, am akken d-nniɣ, 944 uqbel tallit n Lmasiḥ, neɣ talalit Ɛisa. Am 922 uqbel Ɛisa, Amon-Ra, rẓan akk igelliden, isem-is igennawen-nni sɛan la multitude de divinités di Maṣer, yeqqim-d yiwen. Ssemyayen sin n igennawen. Agennaw n yiṭij d ugennaw n usnulfu neɣ n tudert. Bab n tudert d bab n tafat. Amun, Ra. Dinna, nnan-ak sin-agi-nni, ils sont d'origine berbère. Askada, qqareɣ ufiɣ-d daɣen d tallit-nni i yella Cacnaq, i yekcem la 23e dynastie, ur ẓriɣ ara, ugadeɣ ad ccḍeɣ 22e, 23e ou 24e, peu importe, d tallit-nni n Cacnaq. I dinna nniɣ-as amek akkagi Amun Ra nneɣ? Amek ur t-nessin ara? Ur sɛiɣ ad d-hedren fell-as. Dinna ma ɣriɣ la mythologie grecque, ufiɣ-d asmi d-iruḥ Alexandre le Grand, Agriki, mi d-iṣubb ar Siwa, ar Imaziɣen-nneɣ di Siwa ar ass-a n wussan, heddren taqbaylit, taqbaylit-nsen. Temgarad d teqbaylit-nneɣ, ad s-nsemmi tasiwit tamaziɣt-nsen. Isem-is ccix ameqqran ɣur-sen, i yellan di dyanat n yimiren, di nwat n yimiren, il a nommé Alexandre le Grand, fils d'Amon. Alexandre le Grand, fils d'Amon, et c'est Amon-nni wwin Igrikiyen yuɣal d Zeus. C'est l'équivalent de Zeus. Fils de Zeus, wagi s tmeslayt tagrikit, di ar Imaziɣen ɣur-neɣ, fils d'Amon. Atan déjà nesɛa yiwet la preuve. Steqsa Ra. Ma terzuḍ ar Iṣenhajiyen, ar Leqbayel n Ṣenhaja, di tamaṭ-nni n Blida n wass-agi, mi qqar Meṭṭija. Meṭṭija d mmi-s n yiṭij. Awal yeffeɣ-d s mmi-s n yiṭij. Iɛerc amenzu akken i d-yemmagren d At Ṣaleḥ, iɛerc wis sin isem-is At Ṛṛa. Ma ad d-truḥeḍ ar ɣur-neɣ, nekkini si lɛerc At Yettura. Atan diɣen yuɣal-d Ṛṛa-nni. Widak d At Ṛṛa, nekkni yettu-yaɣ Ṛṛa. At Ṛṛa, At Yettura. Ma asked iɛerc At Yettura, ar tama-nneɣ llan iɛerc Yillilten. Yillilten, ma nebɣa ad t-id-nini s trumit, les libérateurs. Akken i tewqiɛ i tmellalt da. As-qqareɣ, amek yettu-yaɣ Ṛṛa, amek yezmer ad yettu ugennaw n yiṭij, le dieu du soleil. Mi xemmeɣ, xemmeɣ, skdeɣ tallit n Faḍma n Sumer, neččur d ifeḥliyen, ufiɣ-d, am akken ad d-tiniḍ, wid ur k-nṛeḥḥem ara, les sans pitié. Dinna iban-iyi-d d tafat. Ad t-id-iniɣ akka, aṭas imusnawen akken, ad tessexyuǧuḍeḍ kan. Neqqar zzwaǧ, nettqeṣṣir d imeddukal, yiwen akkin-it tissulya, akka i t-qqaren icawiyen. Deg wasmi d-kkreɣ meẓẓiyeɣ, neqqar tameɣra i zzwaǧ kan. Ma tsekdeḍ tameɣra, ad terẓeḍ wawal-agi, ad d-teffeɣ tamaɣt d ṛṛa. Tamaɣt, baba yuɣ yemma, yemma tuɣ baba, myuɣen. Ma nebɣa ad d-nini l'action-agi, tigawt-agi-ni, ad tt-nesres, ad d-teffeɣ d tamaɣt. Tamaɣt zdat ṛṛa. Tameɣra. Anda i d adeg n tmeɣra? Le lieu du rite du mariage n Leqbayel. Tura wagi d tamuɣli-ik keččini, neɣ? Tamuɣli-inu, ur telli tidet ifukken iman-is. Tussna tetteddu s usteqsiyen, c'est des hypothèses. S unadi akked usteqsi. Elle pose des questions, elle suggère. Akk imezruyen, ama d les mythologies, ama d ayen myehwan, d ayagi i yellan deg-sen, ce n'est que ça. D ayen yellan. Tura ma nekni aqas aɣ-t-id-yini wayeḍ-nni i wakken ad t-neḥṣu d ayla-nneɣ, hay aqas wayeḍ-nni, nekkini ɛeddaɣ-as i wayagi. Ur ttṛaǧuɣ deg yiwen, nɛam, d nekkini ma démarche, c'est bâtisseur. Ma tedduɣ ar zdat d lebni, d ahram, mačči d asedrem. Tameɣra, anda i nxeddem tameɣra? Di lḥara. D acu mi neqqar lḥara s teqbaylit? D tin yesɛan afrag n wexxam. Afrag yeṣren. Mačči afrag n tseɣlit, mačči win yellan ar berra. D win mi neqqar lḥara. Ɣur-neɣ, ma ulac afrag, neqqar-as axxam. Axxam neɣ tazeqqa, llan wid yeqqaren, sseqdacen awal-agi n tzeɣwa, llan wid yesseqdacen awal n yexxamen, mais ma ad d-nini lḥara, d ayen yesɛan. Lḥara, dinna i nxeddem tameɣra. Dinna ad tesseččeḍ, dinna ad txedmeḍ urar lxalat, dinna akk, ar dinna ad d-tawiḍ tissit, akk ayen yeqqnen ar zzwaǧ, d lḥara i iḍerru, lḥara n wexxam. Lḥara, imawlan n yessi. I lḥara, ma twayeḍ afrag, tettḥaz-it tafat, tettaɣ tafat ma yili yiṭij deg-s. Yelḥa deg-s ṛṛa, d bab n yiṭij, d agennaw n yiṭij. Iṭij, d acu i d-yettak? D tafat. Tettaɣ di lḥara. Atan, lḥara, tameɣra, At Ṛṛa, At Yettura. Les Égyptiens am qqaren ṛṛay-agi nwen, ad truḥeḍ anda teddiḍ am ini nwen, nekkini, ay yesseklelli wa ba. Ɣur-i tefra tfuk. Ad nernu berra, ihi. Nekkini mačči d amnadi, nniɣ-awen-d ur ɣriɣ ara. Ih, ma qqareɣ cwiṭuḥ, isem-is ɣɣareɣ idlisen, ttnadiɣ, mais mi ara waliɣ annect-agi akk les évidences, mačči d ayen ay yeffer uɣerbal. Ur tezmireḍ ad teffreḍ iṭij s uɣerbal. Mačči d ayen ad teffer. Dagi yers. Ma minin amun, ur ttnadiɣ ara aṭas. Akka kan ssewzi awal, wakken ur ttɛeṭṭil ara aṭas ɣef usentel-agi n twerda-nni. Ma minin amun, nnan-am d bab n tudert, ass n wass-agi ma ceggɛen un satellite ar Mars, ttnadin ma yella rrkeḍ n waman, ma qqimen-d cwiṭuḥ les traces n waman. Ayen yellan. Nnan-am ma llan waman, tella tudert. Ihi, ayagi ɛeddan, tella tudert dinna. Axaṭer qqimen-d ixerban neɣ rrkeḍ n waman. Aman, d tudert neɣ ala? Tudert. D bab n tudert wagi. Aman, amun, d taqbaylit. Ur ttruẓuɣ ara akk aqerruy-iw. Amun-nneɣ. Frant akk. Ha-t-an. Amun d aman, di amun-nni d-yeffeɣ amani, ayen akka, ayen akka. Ha-t-an, ayagi-nni acuɣer? Axaṭer ma d-nessekfi amezruy-nneɣ, tura ak-qqaren Rebbi yiwen, tamurt yiwet, la FLN yiwen, rrijim yiwen, kullec yiwen. Yiwet n tidet, yerna absolue. Tidet ifuken iman-is, ulac tidet i s-izemren. Ilaq-as ad nerẓ tidet-agi, ilaq-as ad nelmed amek ad nesseqdac iles-nneɣ. Yiwen ur yeṭṭif ara iles-iw. Ma d-iniɣ tidet, d yiwet. Ma d-iniɣ tidettiwin, ddeqs deg-sent. Ur telli yiwet deg-sent d tidet ifuken iman-is. Tidet tettɣima d tidet, alamma tusa-d tidet yugaren, ad tt-yerren deg idis, ara ɣ-d-ibanen d ṣṣwab. Ad nezmer ad s-nsemmi ṣṣwab neɣ tidet, sya ar d-naf, ad ɣ-d-ibanen xir-is. Et la démarche, c'est ça, la multiplicité. Neɛya toujours la vision unique, parti unique, ayen d ayen aɣ-yeskufren, d ayen aɣ-yestufin, ama nxenneq. Ad nernu nekkni ad nkemmel iman-nneɣ, ẓẓan deg-neɣ, aɣerbaz azzayri yerra-yaɣ am win uɣay, ilaq-ak ad tebreḍ i wallaɣ-ik, mi d-tukiḍ ilaq-as ad t-id-ddmeḍ, tḍeggreḍ ar iferḍan. Aha, nekk allaɣ-iw iteddu, iteddu. Isefray. Ha-t-an, ha-t-an, qqareɣ sin ar tlata idlisen i ddurt. Je lis deux à trois livres minimum par semaine. Qqareɣ tafiluẓufit, qqareɣ la paléontologie, qqareɣ la sociologie. Zemreɣ ad t-id-ḥesbeɣ. Mačči wakken ad d-iniɣ nekkini d amusnaw. Dinna i d-ssakayeɣ iman-iw, i d-sduqquseɣ. I wakken ad dduqseɣ, ad sɛuɣ s wacu ara xemmemeɣ. Amek ad truḥeḍ ad tesriḍ axxam, ulac ṛṛmel, ulac ssiman, ulac acemma. Nekkini deg yidlisen, adlis, d tikti yersen ɣef lkaɣeḍ. Tura atan ad bduɣ ad qqareɣ, ur zmireɣ ad s-gezmeɣ awal. Wagi d amdan i t-yuran, amzun d lehdur i d-ihedder. Ur zmireɣ ad s-gezmeɣ awal. Ma zgiɣ, ma ccḍeɣ, ur fhimeɣ ara, ur gziɣ ara ayen ad d-uɣaleɣ ama d deffir. Wagini d win iḥerzen tiktiwin, d tmuɣliwin, d ttexmam. Ça, c'est le transfert de connaissances, la manière la plus efficace ass n wass-a. Ad tkecmeḍ ɣer texxamt, anda m-yehwa, yiwen ur yezmir ad m-yegzem awal. Kemmin ur tezmireḍ ad s-tgezmeḍ awal. Imi tenniḍ awal-agi n twerdanit, yakk d wawal n tmeggaẓit, ur d-ɣlin ara seg yigenni. Asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, setti seg yemma, yemma d tagujilt, tesker-itt-id setti-s, qeḍɛeɣ-tt-id di teddar. Nekk ḥmiɣ imir n zzerda. Ttruḥuɣ ɣer zzerda n Ccix Muḥend U Lḥusin deg At Ḥmed, ttruḥuɣ ɣer zzerda n Ccix Muḥend Aɛrab gar Tiferḍud akk Tewrirt Ɛemran, ttruḥuɣ ɣer zzerda n Sidi Udris. Anda tella zzerda, yetteffeɣ-iyi leɛqel, yetteffeɣ-iyi leɛqel, ad ṛeḥmiɣ amendayer. Yal tikkelt mi ara dduɣ d setti, neɣ ma ruḥeɣ weḥd-i, xas akken meẓẓiyeɣ, ad k-tini a mmi, ma d awerdan qqim ɣur-s, ma d axuni xḍu-k. Tettagad fell-i. Ma d awerdan qqim ɣur-s, ma d axuni xḍu-k. Axuni ẓriɣ d widak-nni n ddin, la ṭṭiba, llan ixuniyen. Awerdan d acu-t? Nekk ad awḍeɣ, ur cfiɣ ara akka imi ma t-id-greɣ di ttexmam, awerdan d win akkenni ur yellin ara d axuni. Ad sekdeɣ akka gar win ur cennun ara, neɣ ur cfiɣ ara akka avec précision. Din, asmi d-meqqreɣ, nuda, asmi tura akkagi kra iseggasen ar deffir, deg mi meqqreɣ, nuda, as-qqareɣ d acu-t uwerdan-agi. Ufiɣ-d di tmucuha, tteryel, ma tesfuḥ neɣ awaɣzen, yesfuḥ awerdan. D win ur nettamen ara. Aha, ur nettḥayar ara. Axaṭer d imeslayen ur nennum ara. Ma yesfuḥ awerdan. Ɛmer Mezdad yesqedc-it deg yiwen wungal, tettuɣ izwiren deg yidlisen n teqbaylit, anda i d-yuder awerdan s wudem aberrani. Ma tsekdeḍ aberrani, l'étrange, ma sekdeɣ ayen, isem-is, daxel n tmacahut, yakk d wayen i d-teqqar setti, ufiɣ-d awerdan yeqqen ar twerdanit, c'est l'étrange. Pas l'étranger, l'étranger d aberrani. Di tmacahut, l'étrange, c'est le païen. Din, as, atan ihi yella wawal. Ahat ccḍeɣ. Ur d-clig ara. Yaqa wawal, amek ad d-nini le païen. Neḥwaǧ-it i tussna. Ad t-nsers dagi. Syin awerdan yefka-d tawerdanit. Wakken ad d-nini le paganisme. Paganisme, ok. I tameggaẓt, nehder akk ɣef iɛessasen, aɛessas lḥara, Aɛessas n wexxam, aɛessas n lexla, aɛessas n tala, aɛessas n tala, aɛessas n wedrar. Tamurt-nneɣ akk d iɛessasen. I dinna, wakken ad nehḍer ɣef aɛessas, d ayen mi qqaren s trumit l'animisme. Wakken ad d-nini taɛessast, iɣac ad tt-gzun, axaṭer ass n wass-agi di tmurt-nneɣ, ma d-tiniḍ ixeddem d aɛessas neɣ d taɛessast, taɛessast, c'est la sécurité. La sentinelle. Nekkni yella zik di tallit-nni n yimjuhad, sseqdacen-t, isem-is di tallit n ṭṭrad, sseqdacen-t ɣur-neɣ, qqaren laẓ timeggaẓ, nerna tiyita n tummaẓ. Laẓ timeggaẓ, nerna tiyita n tummaẓ. Yaẓ d yaẓ, timeggaẓ c'est la surveillance, et nerna tiyita n tummaẓ. Tummaẓ d ibunyat. Et timeggaẓ, nekkni nesɛa tameggaẓt. Nesɛa tameggaẓt di tizi lǧameɛ. C'est un poste de sécurité. Ma truḥeḍ ad tessekdeḍ amek sɣarayen di lakul, la surveillance semman-as tameggaẓt. Neɣ tameggaẓt, ur cfiɣ ara amek ssexdmen, mais sqedcen awal-agi. Nekk ufiɣ-d ayen akk i iqerben ar waya, yerna d taqbaylit taqurant, s tẓenẓin am akken ḥmiɣ taqbaylit. Iɛessasen, l'animisme, greɣ-as-d awal-agi, isem-agi-nni, tameggaẓit. Akken ad tesɛu talɣa-agi-nni n tussnant, pour lui donner une sorte de forme scientifique. Akken ad xemmen wigad-nneɣ, wid yessnen ad nadin, axaṭer nekk ur sɣarayeɣ ara, ur sɛiɣ ara isem-is la recherche académique. D asteqsi kan, d anbac kan, nebceɣ taɣurast. Ur ssineɣ ara ad yeqḍeɛ tamment. Mais zemreɣ ad ssneɣ amek ara nebceɣ taɣurast. Ɣef wayagi-nni, Dɣa f wawal-agi-inek irkelli, bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella tqerrbeḍ-d ɣer-s imusnawen neɣ wid iqeddcen akli, i wakken ad sen-temleḍ neɣ ad sen-tefkeḍ anda tessawḍeḍ, ad sen-tiniḍ anda tessawḍeḍ akked tektiwin-agi-inek. Nekk ur zmireɣ ad hedreɣ am usdawan, am ccix l'université. Je peux pas parler comme un universitaire, au même pied d'égalité avec les universitaires. D acu, ur ten-ttɣulluɣ ara, mi ara aruɣ asefru, qqareɣ-t-id, qqareɣ-d d acu d-nniɣ. Ma ayen ur yegzi ara, ayen ur fhimen ara, ad t-id-iniɣ. Kra n win i ssneɣ akkagi deg wid ssneɣ, iɛǧeb-asen lḥal. Ak qqaren, nekkni d igujilen di la mythologie n teqbaylit, u yerna akkagi d-qqareḍ, yeṭṭef cwiṭ iman-is. Ils sont pas spécialistes, zmireɣ ad ak-ini c'est vrai, nat. Ilaq-as les étudiants-nneɣ, ma llan wid yellan di l'université, neɣ ceux qui sont déjà universitaires, wid yellan yagi d isdawanin, ad ruḥen ad xemmen anadi. Ils doivent faire de la recherche. Ilaq-as ad nessekfi la cosmogonie, am wakken akk xedmen wiḍen, sɛan akk la mythologie. D ayen aɣ-yeǧǧan ad nesserwi lɣaci ɣef wigi yeqqaren yiwet tidet kan. D nekk neɣ... Ih, dɣa ɣef wayagi yessefk ad tebnum leqdic ara d-yeqqimen. Bon, tella tmedyazt, kečč atan tessefrayeḍ, nezmer ad t-naf, acku mačči menwala izmer ad isel i tmedyazt-ik, ad d-yagem tamussni-agi ɣef wayeg tettedduḍ keččini. Akka am nekkini tura, ad ɣreɣ tamedyazt-ik, ay teɛǧeb, mais ur cukkeɣ ara ad ssiwḍeɣ anda akka tessawḍeḍ keččini di tikti-inek, neɣ wayeḍ, neɣ wayeḍ. Yessefk, suref-iyi yeɛni ma yella ɣelṭeɣ, mais nekkini amek ttwaliɣ, ayen akka wuɣur tessawḍeḍ di tmussni neɣ di leqdic-ik, d ayen igerrzen, yessefk ad t-id-teǧǧeḍ, yessefk ad txedmeḍ, ad tesbeddeḍ isenfaren akked imusnawen, wid iqeddcen dɣa ɣef wayen akka irkelli, i wakken ad d-tebnum, ama d idlisen-agi i d-teqqareḍ, ama d ayen izemren ad t-afen wigad ad d-iteddun ar zdat, nekkni, ad t-naf nekkni. Tura nekkini ayen zemreɣ ad xedmeɣ. Ama llan isenfaren, justement. Nekk ayen zemreɣ ad xedmeɣ, atan usiɣ-d ɣur-m. Wagi d Aql-iyi zdat-m, aql-iyi d asurif amezwaru. Ar twayen akk lɣaci, d tidet, ur ffireɣ acemma. D tidet. Xedmeɣ akk ayen mi zemreɣ. Uriɣ asefru, d ayen i mi tessaweḍ tezmert n tira-w. C'est tout ce que je peux faire. Fkiɣ-d akk ayen sɛiɣ. Isaragen, mi ruḥeɣ ɣer isaragen, kukraɣ, axaṭer ma theddreḍ lɣaci, aṭas n wid yeɣran, aṭas n wid yessnen, yuɛer ma tegreḍ aḍar-ik di kra, ad tafeḍ yiwen yif-ik tamusni dinna. Iwacu tkukraḍ? Acuɣer? Axaṭer lukan ad ruḥeɣ, ad skiddbeɣ, ad ttkellixeɣ ɣef lɣaci, ad d-yekker ad k-yini jmeɛ ssebbaḍ-ik, truḥeḍ, tamusni texḍa-k. Nekkini, mi tedduɣ s wudem-agi n tɣuri, xaṭer ma qqareɣ, aṭas i lemdeɣ akken ad issineɣ amek ara nadiɣ. D tamuɣli-ik ad tefkeḍ. Mačči d akka. I wakken ad qenɛeɣ iman-iw, ad ɛeddiɣ ɣer usarag, ad d-rseɣ ɣer zdat lɣaci-w, yerna ad yini imusnawen, les universitaires, Xedmeɣ tabɣest i yiman-iw, axaṭer ẓriɣ mačči d axerref. Am akken neqqar ɣur-neɣ, mačči d akellex. Din tumneḍ s wayen d-teqqareḍ kečč d amezwaru? Mačči umneɣ, mačči d tin n liman. Ẓriɣ ilaq, ẓriɣ ilaq-iyi nekkini, lukan d-ufiɣ annect-agi asmi meẓẓiyeɣ, gar-ak ad ttemɛebbareɣ, d taɛuggent-nni i d-nekker, d taɛulṭ-nni n lakul uzzayri, tiyi ad d-menɛeɣ deg wayagi. Neḥwaǧ tussna-agi, akken tt-ḥwaǧen, acuɣer Iṛumyen sɣarayen-tt, dagi di Kanada sɣarayen-tt, les Américains sɣarayen-tt, Aɛraben sɣarayen-tt. Akk sɣarayen ayla-nsen, nekkni ur d-iṣaḥ ara. Amer ur yelhi ara, amer ur yetwil ara, tiyi ur t-sseqdacen ara. Nekkni aql-aɣ d igujilen, ilaq-as ad neg. Wagi d aḥric kan, nxuṣ di kra yellan. Ur tesɛiḍ d acu nesɛa, ad nruḥ amzun akken nruḥ deg ulac. Wagini, ccɣel yewweḍ ɣer, ma i wakken ad tessaliḍ axxam. I yal taɣawsa ixuṣṣen, akken ad nesker ddunit n wass-agi, tarwa-nneɣ n wass-agi, tudert n wass-agi, tudert taqbaylit n wass-agi, ilaq-aɣ kullec. Nekkni am mi tturi, wwḍen ara, i d-nuki cwiṭ, wwḍen ara 15 n sna-agi, nesɛa tlata wungalen, on avait trois romans. Axaṭer ur nesɛi ara uɣerbaz-nneɣ akken ad nesɣer s teqbaylit, i wakken ur tkeffi ara tɛebbuḍt-nneɣ i lmend n teqbaylit. Tura, mmugen ad ɣ-d-fken afus, ad nexdem nekkni. Nekkini ḥulfaɣ s yiman-iw, tettayas fell-i yelli ad s-fkeɣ taqbaylit, tettayasen fell-i Iqbayliyen, ma yella kra yellan, zemreɣ i usefru, atan wwiɣ-ten-id, ur ugadeɣ ara, qqimeɣ-d yid-m, ruḥ ar isaragen. Ihi dɣa win-aɣ-d asefru. Ad d-awiɣ kan cwiṭ, abruy kan akkagi seg-s, axaṭer kem ad ttaruɣ, ssiɣzifeɣ-ten. Wagi ad d-awiɣ, semmaɣ-as Tawerdanit. Nebḍa igenni d igenwan, dinwen nestef-it d tigelda, yal agnu yuɣ amḍiq-is, xas ad tenwum d ccufa, deg-neɣ mazal rrekḍ-is. Tanit, tanit ɣur-sen d tinit, tessum timmarwa talwit. I ugerzil ur yelli ugertil, ẓmeḍ tagella, d tinna i d ttqil. Rruṭel-is, idurar s ddḥis, Ǧerǧer din yeẓẓa ixef-is, ass-a d nekkni d arraw-is. Ad gezmeɣ aḥric annect-ilat, ad ɛeddiɣ direct ar taggara, isem-is Ar Unẓar. Ddiɣ d yiri n yeɣẓar, yeffeɣ-d lḥess seg uzaɣar, tiṭ-iw teffel ad tẓar, tufa ziɣenna d amɣar. Ɣef tgecrirt, tagella deg ufus, i t-yegger tella ihedder. Tiɣri-s, tiɣri-s tekka ɣef uẓar, aẓar i d-yesker unẓar. Nfusa tiṭṭawin aheggar, Laṭlas, Luras d Ǧerǧer, si zik n zik ay ttaken ttxil i unẓar. Anẓar, anẓar, ttxil-k ssker-itt seg uẓar, anẓar, anẓar, ttxil-k swi-tt ar aẓar. Tgezmeɣ kan akka. Tanemmirt-inek, d asefru igerrzen aṭas. Ihi, seg limi tettmeslayeḍ akken, tjebdeḍ-d awal ɣef Muḥya. D acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ? Cukkeɣ tmugreḍ-t-id, Muḥya ulac win t-nessin ara, d amedyaz ameqqran, s wis ttzuxxun Iqbayliyen. Tmugreḍ-t-id, d acu tzemreḍ ad d-tiniḍ fell-as? Ad nxemmemeɣ cwiṭuḥ i wakken ur ttḥiriɣ ara deg wawal deg yiman-iw. Ayen, aṭas i iheddren ɣef Muḥend U Yeḥya. Ḥmin ad d-addren Muḥend U Yeḥya, amzun akken d nutni ay yuɣalen d Muḥend U Yeḥya. Muḥend U Yeḥya i t-id-yeǧǧan, am mi nhedder fell-as tura akkagini, d leqdic-is. D ayen yellan. Win yebɣun yekcem ar YouTube ad yaf d igejduren d iqriḥen. Yerra-d Samuel Beckett ar teqbaylit. Mačči yessuqel-it-id, iserked-it-id, il l'a adapté. Il n'a pas traduit. C'est pas une traduction littéraire. Ma twalaḍ Muḥend Uceɛban, ad s-tiniḍ d aqbayli. Ur s-teqqareḍ akk d Samuel Beckett. Ad d-ihedder yemegga, mačči d yiwen. Muḥya, iqdic-ines, seg wasmi yemmut, armi d asmi d-mmugreɣ Sixi, i d-ufiɣ yiwen akkagini, yeṭṭef-d abrid n Muḥya. Ma sekdeɣ ixedma, tagi d tamuɣli-w kan. Ur sɛiɣ d acu, am nekk am kemm, am yiḍ-nni. Mi terḥa-yi tsekla taqbaylit, terḥa-yi tmusni s teqbaylit, terḥa-yi teqbaylit, Muḥya i yellan ass-agi ma heddreɣ ɣef Muḥya, d iqdic-is, d ayen d-yeǧǧa, d ayen iga. Netta iruḥ. Muḥya d amdan, d tidet, lliɣ, j'ai eu la chance, am akken qqaren, sɛiɣ arezg annect-ilat, yella d ameddakel n baba. Asmi d-usiɣ mazal meẓẓiyeɣ, baba ur yi-d-yeskir ara, ur nhedder ara, ur ḥulfaɣ ara yes d baba. Ur d-nemyezg ara. Il y avait beaucoup de conflits. Axaṭer ur yi-d-yeskir ara, d jeddi i d-yeskiren, d jeddi d baba. Et les conflits-nni, i yemẓi, j'étais presque un adolescent, lliɣ d aḥedrif kan, ɣef 19 n sna mazal-aɣ d iḥedrifen. Muḥya yebɣa ad s-yerr, isem-is, ad yessulaji baba. Ad s-d-ifk afus, neɣ ad s-d-ifk afus n tallelt i baba, yettawi yid-s. Tedduɣ yid-s timeddiyin, isem-is, iɛǧeb-iyi, axaṭer nhedder s teqbaylit, ad d-taseḍ si taddart ar Paris, amzun d tiqenṭert, tedduɣ yid-s, mi kra ddiɣ yid-s, werǧin fhimeɣ neɣ gziɣ d acu i d-yeqqar. Armi d asmi i d-tewweḍ YouTube-agi akk, yebda yetteffeɣ-d iqdic-is, i ẓriɣ d acu i yeswa. Din bedduɣ ttmektayeɣ-d akken i d-yeqqar, i ẓriɣ d acu yeswa. Asmi yella yedder, lliɣ ar tama-s, tedduɣ d mmi-s n umeddakel-is, ɣef wayagi yefka amkan ar yidis-is, neɣ ahat yefka amkan axaṭer d imẓi d aqbayli, imiren ur ẓriɣ akk d acu d Muḥya. Ma nniɣ-am yella kra d-wwiɣ ɣer Muḥya faqeɣ-as, skaddbeɣ-am. Neɣ am iniɣ Muḥya d ameddakel-iw, neɣ annect-agi akk yesɛa. Nekk ass n wass-agi acuɣer ferḥeɣ mi ddiɣ ɣer tama n Muḥya asmi lliɣ meẓẓiyeɣ. D ayen akken mi walaɣ d acu d-yeǧǧa. Ma walaɣ tamusni ama d isefra, ama d l'analyse, ama d lthéâtre, d igejduren d iqriḥen. Ma sya i Muḥend U Yeḥya, min i d-yekksen isem-is, amesmar. Ɣef wayagi, Muḥya, d acu zemreɣ ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ yeǧǧa-d, win yebɣan ad yissin Muḥya, ad yissin ayen d-yeǧǧa. Celui qui veut parler ou connaître Muḥend U Yeḥya, il n'a qu'à s'approcher de son œuvre. Muḥend U Yeḥya, c'est son œuvre. Muḥya, jamais yeffeɣ-d yenna-ak nekki d Muḥya. Muḥya yexdem lthéâtre s Yeḥya d lqella, ttruḥun iɣaci, u yerna asmi yedder, mačči aṭas i t-yessnen. D tidet. Nekk ddiɣ yid-s ur ẓriɣ ara d acu-t. D ayen yellan. Armi d asmi yemmut, nesɛa tura zzher, yella l'iPhone, l'internet, ayen, rran-d iɣaci tikasiḍin-ines, dinna s-qqaren akka, d winna akken i yedda wagi, ma mer sɛiɣ 40 n snin imiren, acḥal ad d-yeqḍa, ad t-yexdem ɣer cwiṭ ad d-issin. Ma bɣiɣ ad d-iniɣ awal ad t-qqneɣ ɣer Muḥend U Yeḥya d aseqḍiḍ. Seqḍeɣ, bɣiɣ ad iliɣ am netta, lukan ssiwḍeɣ cwiṭuḥ, lxedma yexdem, quantitativement, lukan ad d-ssufɣeɣ cwiṭuḥ kan akkagi, d aṭas ɣur-i. Atan tenniḍ-d yeǧǧa-d, i keččini ad d-teǧǧeḍ? Llan kra isenfaren? Llan kra isenfaren? Acu usenfar? Am d-iniɣ tidet. Ama d tira, ama, Am d-iniɣ tidet, tasaɛet-agi mačči d tuffɣa ur bɣiɣ ara ad d-ssufɣeɣ, neɣ ssawḍeɣ ad aruɣ kra isefra, qqareɣ-ten-id, ameyyez, ayen nettmeyyizeɣ, kkseɣ ccek-ayen, tura ur ttagadeɣ ara, aql-i heddreɣ, aql-i usiɣ-d ɣer la télévision, aql-i yid-m, aql-i ruḥeɣ-d 7000 kilomètres, 8 swayeɛ d 5 dqayeq i d-yeṭṭef l'avion wakken ad d-rseɣ dagi. Xedmeɣ ayen mi zemreɣ. Ma ssawḍeɣ azekka ad aruɣ, a wi yufan. Mi ur ssawḍeɣ ara, d acu ad ssufɣeɣ? Atan ad d-qqiment les vidéos, a wi yufan ad t-wayen. Ma nḥuza yiwen d aṭas, ahat yiwwas ad s-t-nečč nnfeɛ, d aya. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ d isenfaren, awi-d kan ad nili. Aql-aɣ nettraǧu, aql-aɣ negguni-k. Sɛiɣ yiwen usenfar, d asirem ameqqran. Ar ɣer-neɣ Leqbayel, ad nissin ad nemyuḥemmay, u ad nḥemmel iman-nneɣ, u ad neddu d ubrid n leḥmala. Kra yellan d tudert, ad t-nehrem, ad t-nebnu ɣef tayri. Nekkini ma waliɣ yelli d tamecṭuḥt, ad tt-waliɣ kan s taṭṭucin-is, baba, ččiɣ swiɣ ṛwiɣ. D tagini, d wagi d udem n tayri. A wi yufan kra nxeddem, ad nxeddem, i wakken ad t-nidir am akkagi, avec excitation, as qqaren s tṛumit. Wagi d iswi-inu. Ḥaya asenfar-agi, ad issineɣ ad ḥemmyeɣ. Ama d tawacult-iw, ama d imusnawen, ama d timeslayin n wiyaḍ, ama d tameslayt n kra yellan di tudert, ayen akk ay d-iṣaḥen, ansuf yis. Ula d yemmut, ansuf yis. Ihi, ad turareḍ cwiṭ, ad k-d-iniɣ awal. Lqef, keččini celqef. Ad nelqef, ad ncelqef. Ad k-ṭṭfeɣ cwiṭ. Ma nniɣ-ak-d talsa? Talsa, amdan ar umdan, tga talsa. Deg uqbayli ar talsa. Tamurt. Tamurt. Ddcer n wadda, ddcer ufella, taddart, taddart ar taddart, d lɛerc, tamurt. Amezruy. Jeddi, jeddi-s n jeddi, ṛṛa, tteryel. Ad tt-nefru s usirem. Tudert, tudert d asirem, asirem d tudert, tudert d usirem yiwen. Tanemmirt. Ihi akka, nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad k-fkeɣ asawaḍ, a gma-tneɣ ameqqran n At Yattura. N At Yattura. N At Yattura, i wakken ad ɣ-d-tiniḍ awal n taggara. Awal n taggara. Ssarameɣ ad ilin aṭas n yemnadiyen iqbayliyen. Ssarameɣ dagi di Kanada ad d-ilin aṭas iɛeggalen n tmusni, n tussna iqbayliyen. Ssarameɣ azekka nuɣal am nekkni am medden. Tanemmirt, segmi-k s imi n bab igenwan. Tanemmirt-inek tameqqrant. Tanemmirt-nwen i kenwi, imsefliden-nneɣ i d-iqqimen ar tedwilt n Yifeṭṭiwjen. Ad wen-iniɣ ar tikkelt nniḍen. Muqbel ad ken-ǧǧeɣ, ad wen-iniɣ awal s amedyaz-nneɣ, ad wen-d-yini asefru n taggara. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit. Iminig n tmara, atan imug d asefru, walit amzun d asaru, ma ur tufiḍ deg-s ferru, ini umusnaw ad k-yaru. Rrwaḥ n tmara. Rrwaḥ mačči d ansa i d-qelɛeɣ, mačči d anda akka i d-wwḍeɣ. Rrwaḥ d anda akken tedduɣ, xas ma ur ḥṣiɣ s anda tedduɣ, ẓriɣ ilaq ad ruḥeɣ, ma qqimeɣ, ma qqimeɣ d lmut, d lmut i yi-ggunin. Ihi rrwaḥ neɣ lmut? Rrwaḥ, ahat d abrid n tlelli, wissen, wi yeẓran, mi steqsaɣ deg yiman-iw, ufiɣ rrwaḥ ziɣen d lmut. D tamettant n wayen igan ussan-iw, d wayen izedɣen tudert-iw, si tlalit-iw ar ass-a. Abbuh, abbuh, ad ruḥeɣ neɣ ad qqimeɣ, amek i d ferru-s, d acu d tifrat-is? Ugadeɣ abrid n nndama ara yesnuddmen tirga-w, tirga yemɣin di temẓi-w. Temẓi-w, d tibḥirt yenneflen tregwa, am wurti n Butrika, yal ajeǧǧig deg-s yuli, d amellul, d awerraɣ, d azeggaɣ, ddeqs ay yemɣin deg-i. A mmi, a mmi ad d-yeffeɣ d amejjay, ad yif akk tizyiwin-is. A mmi, a mmi ad d-yeffeɣ d lbaz, ad yesreffeg ur yettrus. Wexxret-as, wexxremt-as, ad k-wekkleɣ a mmi i yirzem, awi-d kan ad tidireḍ. Ruḥ a mmi ruḥ, ad ddun yid-k iɛessasen, awer d-tekk seg idammen-ik, awer d-tegriḍ di miḥyaf. Tura, tura rwaḥ ruḥeɣ. Ass ijbed deg wass, ddurt teṭṭafar tayeḍ, aggur yetteggir gma-s, aseggas yezri, d amaynut i d-ikecmen. Acḥal n tlisa zegreɣ, yal tanezgart s tjeɛɛalt, tijeɛɛal felsent taxriṭ, taxriṭ yulin s tḥawact. Deg uqraf tewwet tcerrikt, deg-s ur d-teggri telqimt. Tusut tessekw idmaren-iw, tuɛer-iyi nnehti tririt. Tifexsa kkrent deg iḍarren-iw, dayen ɛyiɣ di tikli. Laẓ ittebbi deg ijeɣdan-iw, tafekka-w merra tettṣiḥ. Ahbuh, ahbuh, ahbuh a medden walit, ẓẓmek yeẓmeḍ di lexnaq, tirrugza tmal ar ugudu, nnif yuɣal d iɛiqer, mi d-ger tikti deg uqerru, timmetrit neɣ takerḍa. D awezɣi aya ad d-yeḍru. Ur yelli deg wansayen, si temẓi ur t-id-wwiɣ, si temɣer ur d-ittnulfu, nettif terẓeg n truẓi, wala tiẓeṭ di kennu. Waḥaq, waḥaq sser n tsusmi, kra yeggulleɣ ad t-ḥennteɣ, imi ayen nwiɣ ur t-ufiɣ, ayen ufiɣ ur da t-nudaɣ. Nwiɣ ddiq deg wakal, ziɣ netta deg wulawen. Nudaɣ tezdeg di temlel, ufiɣ ammus deg wallen. Mi nwiɣ d idrimen i d imal, afeɣ d ttrebga imawlan. Nudaɣ tehrew deg umaḍal, ufiɣ tettwaktal deg wallaɣen. Mi nwiɣ akud yettazzal, ziɣ d tudert i iḥemqen. Akka i d rrwaḥ n tmara.